Bonjour et bienvenue à Lëtzebuergesch mam Leslie. Je suis Leslie et aujourd'hui, on va décrire des images. Vous pouvez télécharger les fiches de cette vidéo en suivant le lien dans la description et bien sûr, n'hésitez pas à me laisser vos suggestions et vos commentaires. Comme annoncé, aujourd'hui, on va faire des descriptions d'images. Je vous montrerai donc plusieurs images différentes à décrire, suivies de phrases exemples. Avant de nous lancer dans les descriptions, voici un peu de vocabulaire relié aux images. Karéiert, à carreaux, gesträift, rayé, geblummelt, geblummelegt, à motif de fleurs, den Tallekeschong, Tallekeschong, la chaussure à talons, les chaussures à talons, de Pelikan, d'Pelikanen, le pélican, les pélicans, d'Palm, d'Palmen, le palmier, les palmiers, de Sand, le sable, d'Kokosnoss, d'Kokosnëss, la noix de coco, les noix de coco, d'Sandbuerg, d'Sandbuergen, le château de sable, les châteaux de sable, d'Krabb, d'Krabben, le crabe, les crabes, den Eemer, d'Eemeren, le seau, les seaux, den Hannergrond, l'arrière-plan, den Ziedel, d'Ziedelen, le papier, les papiers, d'Bier, d'Bieren, l'ampoule, les ampoules, d'Luucht, d'Luuchten, la lampe, les lampes, d'Gebai, d'Gebaier, le bâtiment, les bâtiments, den Himmel, le ciel, de Mound, d'Mounden, la lune, les lunes, de Stär, d'Stären, l'étoile, les étoiles, d'Sternschnupp, d'Sternschnuppen, l'étoile filante, les étoiles filantes, de Séi, d'Séien, le lac, les lacs, de Bierg, d'Bierger, la montagne, les montagnes. Et voici notre première image à décrire. Beschreift d'Mia. Décrivez Mia. D'Mia ass eng jonk Fra. Hatt huet schwaarz, kuerz Hoer a seng Ae si brong. Hatt grinst an ass ganz sympathesch. Dem Mia säin Top ass giel an huet kuerz Äerm. Seng Jupe ass brong a geblummelt. Seng Posch a säi Rimm si blo. Hatt huet schwaarz talleke Schong un. Et voici notre deuxième image. Am Büro. Vous pouvez décrire Robert et Patricia et le bureau. D'Madame Neu an den Här Weber sinn Aarbechtskolleegen. Si schaffen an engem Büro an der Stad. D'Patricia huet e rosa Pullover an eng schwaarz Box un. Seng Hoer si brong. Hatt weist dem Robert en Ziedel. De Robert sëtzt op engem Stull an drénkt Kaffi. Hien huet brong Hoer an e bronge Baart. Säi Pullover ass gro a seng Box ass schwaarz. Am Büro steet en Dësch mat zwee Still. Den Dësch ass gro an d'Still si mof. Um Plaffong hänken 3 Luuchten. Duerch d'Fënster gesäit ee Gebaier. Et voici notre troisième image, eng Landschaft, un paysage. Um Bild gesäit een eng Landschaft. Et ass däischter an de Mound schéngt. Am Himmel sinn zwou Sternschnuppen. An der Mëtt vum Bild ass e Séi. Am Hannergrond si Bierger. Iwwerall si Beem an et läit Schnéi. D'Landschaft ass schéin. Et pour finir, voici une dernière image. Si vous avez envie, je vous invite à me laisser vos descriptions dans les commentaires où je vais pouvoir les corriger. Ceci compte bien sûr également pour vos descriptions précédentes. Si vous avez envie que je les corrige, n'hésitez pas à me les mettre dans les commentaires.